Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ программӕйы. Ныры дуджы сӕйраг домӕн санитарон-эпидемиологон уагӕвӕрдтӕ хӕст кӕнын, куыд пайда кӕнынц адӕм маскӕтӕ ӕмӕ антисептикӕй. Радон рейд та уыд республикӕйы базарадон объектты. Фӕстаг ӕртӕ къуыри нын хос нӕ уыди. Мӕ фыдыфсымӕрӕн сты тынг необходими. Ер ӕрбацыдыстӕм мӕ сӕ абон райстам. Цӕгат Ирыстоны онкологон низтимӕ пациенттӕн хостӕ фаг ис ӕви нӕй? Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой онкологийы хайады куыст, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Хъуамӕ алцыдӕр скӕнӕм. Ӕнӕхъармӕй адӕймаг нӕ баззайдзӕн. Куыд цӕттӕ сты хъармгӕнӕн сезонмӕ Рахизфарсы районы объекттӕ ӕмӕ ма сӕ куыст бахъӕудзӕн, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Сергей Меняйло федта Рыдойнаг уынджы фӕндаггон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федералон программӕ дӕс ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты фӕлгӕты сцалцӕг кӕндзысты фӕндаджы ӕртӕ хайы. Ӕдӕппӕтӕй нывыл кӕнынц ӕртӕ километрӕй фылдӕр фӕзуат. Кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ко мне обращение приходит, наведите порядок, весь город перерыли, проехать невозможно. В полном объеме, да. Да. Еще и правильно говорят. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй курынц рӕстӕгмӕ къуылымпыдзинӕдтӕм бабыхсын. Уыцы рӕстӕг цӕуы горӕты фӕндӕгты цалцӕг. Ӕрыдойнаг уынджы райдыдтой ног асфальт ӕвӕрын. Ӕдӕппӕтӕй ног кӕнынц фӕндаджы ӕртӕ километрӕй фылдӕр. Куыстытӕй цы бантыст баххӕст кӕнын, уый федта Сергей Меняйло. На чем конкретно? Не бумажка какая там вы пишете, а конкретно, да? На чем вы собираетесь догнать? То ли посменная работа круглосуточная, то ли еще как-то, то ли еще как-то, с учетом технологий. Не сделаете, друзья. Ни одной копейки не платить до тех пор, пока вот этого не будет, если не оплаченная работа. Слышу. Дальше. Следующий вариант. Вот устал уже, честно говоря. Люди обращения пишут, что я им должен ответить? Следующий момент. Не сделаете, значит, мы прерываем в одностороннем порядке, разрываем с ними контракты. Куыстытӕ хӕстгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Ӕрыдойнаг уынджы фӕткӕй фӕиппӕрд сты инженерон инфраструктурӕ кӕй ивынц, уый аххосӕй. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, фӕстӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы аиуварс кӕнын. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ хъуамӕ кӕсой фӕндаггон комитеты. Ваша задача, как комитет дорожного хозяйства, независимо от того, кто заказчик и так далее, организовать эту работу. Если вскрылся там водоканал, еще что-то, дополнительные работы, вы должны были эту работу, взаимодействие это организовать и организовать здесь работы на объекте разных подрядчиков, разных органов власти. Организовать ее должны были, всего лишь навсего. Дзуапдӕттӕг комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бӕрны сты ӕрмӕст ӕхцайы фӕрӕзты фарстатӕ. Зачем вы тогда нужны? Это может сделать Минфин. Зачем вы тогда нужны? Если вы являетесь передаточным звеном с точки зрения А программы кто кредитополучателей. А программы кто делает тогда? Кто эти все таблицы и Послушайте, программу послушайте, таблицы и программы, да, это не самоцель. Вот самоцель, вот цель. Благоустройство, да, и повышение качества жизни людей. А если вы считаете, что в этом вопросе ваша задача только одно – перенаправить бюджетные средства, которые вы получили, и больше ничего не делать, вы глубоко ошибаетесь. Нет. Сергей Меняйло нал уадзы куыстыты ӕргътӕ ӕмӕ куыстытӕ баххӕст кӕныны акты къух бафыссын, цалынмӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд не рцӕуой, уӕдмӕ. Вы можете считать КС-2, КС-3, да, сколько угодно. Мы их не подпишем до тех пор. А если подпишут, значит, тот, кто подпишет, тот будет уволен. До тех пор, да, пока не будет организованной работы. Вот эта работа, да, не для того, чтобы кто-то заработал денег и КС-2, КС-3 подписал, а для того, чтобы сделать людей. благоустройство. Качественно причем. Совершенно верно. А судя по тому, что вы говорите, да, это только КС-2, самоцель это КС-2, КС-3. Не будет КС-2, КС-3. Кусӕг балцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ регионы разамонӕг бахӕс кодта хӕстӕгдӕр дыууӕ боны фарстатӕ аиуварс кӕнын. Куыд ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн хъуыддаг, уымӕ йӕ цӕст Сергей Меняйло йӕхӕдӕг дардзӕн. Хуасауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд акционерон ӕхсӕнад «Алмаз»-ы генералон директор Валерий Вакулаимӕ. Куыстуат ис компаниты къорд «Созвездие»-йы хыгъды. Фембӕлды ма архайдта республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Мӕрзойты Владимир. Ныхас кодтой раздӕры завод «Янтарь», ныр цех 212 дарддӕры райрӕзтыл. Ныртӕккӕ дзы цалцӕг кӕнынц бӕстӕйы арӕнты хъахъхъӕнынады министрады техникӕйы бастдзинады фӕрӕзтӕ. Ныхас ма цыд центры бындурыл бастдзинады фӕрӕзтӕ цалцӕг кӕныны тыххӕй цех саразыныл. Уый хорз ӕххуыс уаид уӕлӕмхасӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Ӕфсӕддон-патриотон проект «На безымянной высоте» сфӕлдыстадон къорды архайджытӕн радтой бузныджы фыстӕджытӕ регионы разамонӕгӕй. Балӕвар сын сӕ кодтой ирон ӕвзагмӕ зындгонд зарӕг кӕй ратӕлмац кодтой, стӕй йын видеоклип кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Кӕсӕбиты Игорь. Сфӕлдыстадон къорды архайджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, раарфӕ сын кодта сӕ фӕллойы тыххӕй. Къорды архайджытӕй иу тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕ та радзырдта сӕ архайды ӕмӕ проект куыд фӕзынд, уый тыххӕй. Идея перевода песни без Ацы зарӕг ӕнӕном бӕрзӕнд ратӕлмац кӕныны хъуыды мӕм ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзынд. Цымыдисаг мӕм уый фӕкаст, ӕмӕ зарӕджы бындур сты ӕцӕг цаутӕ. Ӕмӕ уыцы 18 лӕппуйы хсӕн уыд ме мзӕххон ирон лӕппу Кӕсӕбиты Тӕтӕри дӕр. Фӕмард уыцы ӕнӕном бӕрзӕндыл. Онкологон диспансер зындзинӕдтӕ кӕй ййафы хостӕ исыны хъуыддаджы, уый тыххӕй информаци фӕзынд социалон хызӕгты. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой онкологийы къабазы куыст. Хостимӕ фарстад ныр ис бӕстон цӕстдард. Уавӕр сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Онкологон диспансер кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Пациенттӕн дыккӕгӕм уӕладзыджы кабинеты дӕттынц хъӕугӕ хостӕ. Ацы сылгоймагӕн йӕ фыдыфсымӕрмӕ ис ӕвзӕр низ, хостӕ дзӕвгар рӕстӕг нӕ райстой. Фӕстаг ӕртӕ къуыри нын хос нӕ уыди. Мӕ фыдыфсымӕрӕн сты тынг необходими. Ер ӕрбацыдыстӕм мӕ сӕ абон райстам. Санаты Мадинӕ онкологон диспансеры химион терапияйы фӕстӕ йе нӕниздзинад хъӕддых кӕнынмӕ къуыри иу хатт ӕрбахоны йӕ мады. Мы не, абсолютно не почувствовали. Раст зӕгъгӕйӕ, хостимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ бафиппайдтам. Химиотерапияйы фӕстӕ нын хъуыдис кӕнын буар хъӕддыхгӕнӕн капельницӕтӕ. Ӕртыккаг капельницӕмӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд нын ӕй льготӕты тыххӕй нал скодтой. Фӕстӕмӕ балӕвӕрдтам нӕ гӕххӕттытӕ льготӕтӕ сног кӕнынмӕ, ӕмӕ та ногӕй лӕвар истам нӕ хостӕ. Дохтыртӕ сӕттынц, ӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ хостимӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн уавӕр хорзырдӕм фӕивта. Пациенты в настоящее время все... Пациенттӕ ныридӕгӕн райстой ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ. Низӕй сдзӕбӕх кӕнынӕн сын аразӕм ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Хъӕугӕ ӕххуыс райсыны тыххӕй та хъӕуы онкологты ӕркаст ацӕуын. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ацы хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсдзысты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хостимӕ зындзинад ӕййӕфтой рӕстӕгмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ пациенттӕ иууылдӕр райсдзысты хъӕугӕ хостӕ. Калоты Дзерассӕ, Федор Сухарников, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Базарадон центртӕ ӕмӕ дуканиты санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын уӕлдай ахсджиагдӕр у. Ӕнӕмӕнг дзы хъӕуы маскӕтӕ дарын, уыимӕ ма дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнын. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ радон хатт бабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Уавӕрӕй разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. И вы, в свою очередь, вот как бы осуществляйте, пожалуйста, надзор за то, чтобы на территории торгового центра не приходили люди без маски. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕм ӕрбацӕуӕг адӕм ӕнӕ маскӕтӕй сӕхи афтӕ дарынц, ӕмӕ цыма эпидемиологон домӕнты тыххӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Базарадон центртӕм бахизӕнты ӕппӕт хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дӕр ис, фӕлӕ сӕ цӕрджытӕ спайда кӕнынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Центры разамонджытӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уый тыххӕй, фӕлӕ сӕм байхъусынц стӕмтӕ. Каждое утро выдаются маски на входные зоны, три входные зоны у нас выдаются всем посетителям, но как бы понимаем, что проходя от охраны 50 метров, маски снимаются. Рынчынты нымӕц ӕрвылбон фылдӕр кӕны, статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ уымӕн ӕвдисӕн. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ бирӕтӕ санитарон домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц ӕмӕ сӕ не ххӕст кӕнынц. Центры кусджытӕ уагӕвӕрдмӕ тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсынц, архайынц адӕмы низӕй бахъахъхъӕныныл, уый домынц ӕлхӕнджытӕй дӕр. Во всех магазинах осуществляется Алы дукани дӕр маскӕтӕ дарыны хъуыддаг у ӕнӕмӕнг, ӕнӕ уыдон базарадон центры къӕсӕрӕй дӕр нӕ уадзӕм. Ӕнӕ маскӕйы чи рбацӕуы, уымӕн ӕй бахизӕны раттӕм, ӕнӕ маскӕтӕ иу ӕлхӕнӕгӕн дӕр нӕ лӕггад кӕнӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕ уагхӕлдтытимӕ тохы фӕдыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕстгонд цӕуа, уый тыххӕй фӕзындысты мобилон къордтӕ дӕр. Ӕрвылбон рацӕуынц профилактикон рейдты. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ рафыссынц административон уагхӕлдтыты фӕдыл протоколтӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ базарадон центры разамонджытӕм сидынц ӕмгуыстады тыххӕй. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы низимӕ тох кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иумӕйаг тыхтӕй. Нӕ хабар уой медӕги нӕ хъӕртӕн, алкурдӕмӕ нӕ хъӕртӕн, ма устур тукӕнттӕ ка нцӕ, базартӕ, торговый центртӕ, уонӕмӕ се нгас ка даруй, охранниктӕ ка нцӕ, охранный организаци. Уонӕмӕ курдиади хӕццӕ бацудан ма син курдиадӕ син загътан ӕма ба адӕм медӕмӕ ка цӕунцӕ, уонӕн маскитӕ дӕттунцӕ ма син уӕддӕр ну, тухӕн ма кӕнонцӕ, фал син дзоронцӕ, кӕнгӕ ке уой фӕдбӕл уой. Уой туххӕн ӕма нез дӕр фидбилизӕй ӕмӕ рахезгӕй дӕр ка, ну, сӕхемӕ дӕр дзурд ӕрхаудзӕй. Е байсони бони ӕхгӕд ма ӕрцӕуай, ачи бони бони дӕр бацӕуӕг адӕмбӕл маскӕ бакӕнӕ. Профилактикон рейдты фӕлгӕты базарадон центртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты канд санитарон-эпидемиологон фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый нӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕлӕ ма ныхас кӕнынц адӕмимӕ маскӕтӕ дарын ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Рейдтӕ дарддӕр цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццӕгӕм июлӕй коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыцы адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн ацӕуын диспансеризаци. Арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй ӕмӕ уыдзӕн бӕстондӕр ӕркастимӕ. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пациентмӕ низ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд ӕй дарддӕр дзӕбӕх кӕндзысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Смотрите, чтобы попробовать. Дзиуаты Оксана коронавирусы низӕй уыд уӕззау рынчын. Ныр дӕр ма йӕхиуыл ӕнкъары рыны фӕстиуджытӕ. Сылгоймаг ӕппынӕдзух низджын у, уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта диспансеризаци ацӕуын. В течение часа я провела. Сахаты ӕмгъуыдмӕ мын низ сбӕрӕг кӕнынӕн скодтой ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ. Дохтыртӕ мӕм бӕстон ӕркастысты. Ӕхсызгон у, паддзахад адӕмы ӕнӕниздзинадмӕ йе ргом кӕй здахы. Диспансеризаци ацӕуӕн ис бонмӕ. Фыццаджыдӕр дохтыр сбӕрӕг кӕны, пациент ӕдзух цы низтӕй хъӕрзы, уыдон. Ахсджиаг ма у, коронавирусӕй уыд рынчын ӕви нӕ, уый дӕр. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дохтыр снысан кӕны анализты хыгъд. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та дарддӕр дзӕбӕх кӕныны мадзӕлттӕ. 18 азы 30 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны диспансеризаци цӕуын хъӕуы ӕртӕ азмӕ иу хатт. 40 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон та ӕнӕмӕнгӕй афӕдз иу хатт. Настоятельно рекомендуется пройти. Коронавирусӕй чи уыд рынчын, уыдонмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цавӕрдӕр фӕстиуджытӕ рабӕрӕг уа. Къорд рӕстӕг пациенты куы тыхсын кӕной, уӕд цӕмӕй тӕссаг низтӕм ма расайой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы диспансеризаци ацӕуын. Профилактикон мадзӕлтты руаджы адӕймагмӕ низтӕ афойнадыл рабӕрӕг вӕййынц. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ ӕнӕниздзинад сбӕрӕг кӕнын у лӕвар. Уый тыххӕй хъӕуы, адӕймаг цы дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ фидаргонд у, уырдӕм рагацау ныффыссын курдиат. Ацы хъуыддаг тынг ахсджиаг у, уый тыххӕн ӕмӕ бирӕ низтӕ йӕ рагацау куы базонай, йӕ райдайӕн стадийы, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у дзӕбӕх кӕнын ӕмӕ дохтыртӕн дӕр ӕнцондӕр у, адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр у. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ коронавирусы низ кӕмӕ сбӕрӕг, уыдонмӕ уыдзӕн лӕмбынӕгдӕр ӕркаст. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц Рахизфарсы районы дӕр. Ныридӕгӕн уал куыстытӕн баххӕст кодтой сӕ 60%. Уавӕры тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Сӕрд кӕд нырма йӕ тӕмӕны ис, уӕддӕр Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц Рахизфарсы районы дӕр. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы специалисттӕ бынӕттон администрацийы уӕнгтимӕ снысан кодтой куыстыты пълан. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй районы цӕрджыты зымӕг ӕрыййафа хъарм фатерты. Предприятием совместно с администрацией правобережного района происходит подготовку к осенне-зимнему периоду. Значит, были выделены средства для подготовки. Только своими силами невозможно выполнить данные мероприятия. Ныридӕгӕн уал куыстытӕн баххӕст кодтой сӕ 60%. Сиговы номыл уынджы фӕндзай дыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ сывӕллӕтты ӕхсӕзӕм рӕвдауӕндоны фӕзынд дыууӕ ног хъармгӕнӕны. Ног хӕтӕлтӕ аивӕзтой 160 метры уадздзагыл. Ныртӕккӕ ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ноджы иу хъармгӕнӕны. Ивынц дзы заууатмӕ цы хӕтӕлтӕ ӕрцыдысты, уыдон. Специалисттӕ бӕстонӕй кӕсынц хъармгӕнӕны цы агтӕ ӕвӕрд ис, уыдоны куыстмӕ. Цӕттӕ кӕнӕм нӕ котельнитӕ. Мӕнӕ цыдӕртӕ ивӕм, трубатӕ ивӕм, ног насос ӕвӕрӕм тӕккӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕ ма ӕхсайа, отопительный сезон куы рцӕуа, алцыдӕр цӕттӕ куыд уа, ууыл нӕхи рӕвдз кӕнӕм. Бирӕ дзырдтӕ бакуыстам. Уазӕлтты рӕстӕджы агъоммӕ ма районы цӕрджыты удӕнцойӕн фӕзындзӕн ног хъармгӕнӕн объекттӕ дӕр. Значит, на сегодняшний день еще предполагается установление новых котлов, порядка 12 котлов котельных. Ӕрвылбон хъармгӕнӕн объектты специалисттӕ сӕ куыстмӕ кӕсынц тынг бӕрнон цӕстӕй, нӕ зивӕг кӕнынц алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй ӕххӕст кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарынц, ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл конд кӕй ӕрцӕудзысты. Фаг нын кӕнынц алцыдӕр, мӕнӕ цы дзы мбӕлы, уыдон домӕнмӕ гӕсгӕ отопительный сезонмӕ хъуамӕ алцыдӕр скӕнӕм. Ӕнӕхъармӕй адӕймаг нӕ баззайдзӕн, уый уый ӕз дӕр ӕмбарын, нӕ бон цы у, уый скӕндзыстӕм. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ специалисттӕ хъармгӕнӕнты куыстмӕ кӕсынц ӕрвылаз, ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц цӕрджыты куырдиӕттӕм дӕр, ӕххуыс кӕнынц разамынддӕттӕг компанитӕн, семӕ ӕмгуыст кӕнынц. Также предприятиям правобережные тепловые сети по обращению граждан, а также значит, управляющих компаний ТСЖ производится помощь в ремонте внутридомовых инженерных систем, а также опорных арматур. Ныртӕккӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц республикӕйы алы районы дӕр. Куыд сӕрӕн ӕмӕ ӕнаипп куыст бакодтой, уымӕн та уыдзыстӕм зымӕджы уазӕлтты ӕвдисӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕм сӕ кандидатурӕтӕ ӕдӕппӕтӕй балӕвӕрдтой 6389 адӕймаджы. Ацы нымӕц гӕнӕн ис ӕмӕ ма фӕфылдӕр уыдзӕн. Ӕвзӕрстыты архайдзысты 15 партийы минӕвӕрттӕ, се хсӕн ма сӕ кандидатурӕтӕ хӕдбарӕй чи балӕвӕрдта, ахӕмтӕ дӕр. Ӕмткӕй райсгӕ иу бынатмӕ цӕуы 14 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстонӕй сӕ кандидатурӕтӕ балӕвӕрдтой фараст адӕймаджы, уыдонӕй дыууӕ хӕдбарты. Цифра, конечно, очень внушительная. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл, уыимӕ ма уыдзысты цымыдисаг, бирӕ кандидаттӕ дзы кӕй ис, уый тыххӕй. Афтӕмӕй уӕрӕхдӕр кӕнынц политикон партиты гӕнӕнтӕ, уыимӕ ма та се хсӕн тох дӕр. Бирӕтӕ ныридӕгӕн сӕхи иттӕг хорз равдыстой, кӕмӕндӕр та политикӕйы къахдзӕфтӕ сты фыццӕгтӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн спайда кӕнын ног гӕнӕнӕй мобильный избиратель, зӕгъгӕ, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ нудӕсӕм сентябры адӕмӕй сӕ цӕрӕнбынӕттӕм гӕсгӕ ӕвзарӕн хайӕдты схъӕлӕс кӕныны фадат куы нӕ уа, уӕд рагагъоммӕ хъӕуы ныффыссын курдиат. Ома, ныридӕгӕн цы бынаты ис, уым хъӕлӕс кӕныны фӕнд кӕй кӕны. Курдиат бадӕттын хъӕуы хъӕлӕсгӕнӕн къамисмӕ, уыимӕ ма уыдзӕн раттын паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Бадӕттӕн ӕй уыдзӕн афӕдз иу хатт. Национ гвардийы ӕфсӕдты командыгӕнӕг армийы инӕлар Виктор Золотов кусӕг балцы уыд Национ гвардийы Хуссар зылды ӕфсӕддон хайады. Аргъ скодта службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ведомствойы специалистты оперативон куыстӕн. Стратегион ахуыртӕ Заслон 2000 фыццӕгӕмы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны рӕстӕг архайдтой дзы Национ гвардийы ӕфсӕдты Цӕгат Кавказы хайӕдтӕ, стӕй Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Ирыстойнаг управленийы кусджытӕ. Балцы рӕстӕг командыгӕнӕг федта ахуырадон центры уавӕртӕ, сарӕзта бынаты сӕрмагонд тактикон ахуыртӕ Национ гвардийы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказы зылдты ӕфсӕдты мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадтӕ ӕмӕ министрад ӕмӕ ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы регионалон хайӕдтӕ равдыстой сарӕхстдзинад террористты ныхмӕ. Виктор Золотов ахуырты архайджытӕн скодта стыр аргъ, уӕлдай ӕргом аздӕхта барадхъахъхъӕнӕг ведомствотимӕ ӕнтыстджын ӕмгуыстадмӕ. Цӕгат Ирыстоны хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрад 35 июлы аразы хъӕууон хӕдзарадон армукъа. Мадзал цӕудзӕн фараст сахатӕй 13 сахаты онг. Ӕрбынат кӕндзӕн базарадон центр Деликаты бакомкоммӕ. Бынатмӕ цӕудзӕн ӕхсӕнадон транспорт, бӕлвырддӕр та фӕндзай фарӕстӕм маршрут. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, армукъа дзуапдӕттӕг министрад арӕзта ивгъуыд аз дӕр. Ахӕм хуызы республикӕйы хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕн фадат ис сӕ продукци равӕрын ӕмӕ адӕмы семӕ базонгӕ кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы теннисы академийы Асгарды бындурыл уӕрӕсейаг теннисы туры фӕлгӕты ацыдысты ерысты. Архайдтой дзы ӕрыгон спортсментӕ фараст азӕй 10 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй дыууын фондз архайӕджы. Иуӕндӕсӕй дзы уыдысты нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионтӕй. Уыдысты хорз цӕттӕ. Фыццаг бынат бацахста Кисловодскы минӕвар София Хотова, дыккаг Ӕгкацты Агунда ӕмӕ ӕртыккаг бынат радтой Веста Удаловайӕн Краснодарӕй. Спортсменты схорзӕхджын кодтой зынаргъ лӕвӕрттӕй. Сегодня заняла первое место. Я еще буду сюда приезжать. Соперники были сильные. Я рада. Она проходила 6 дней. В воскресенье была регистрация, с понедельника уже был первый круг. Да, в целом доволен, хотя турнир должен был состояться на улице, но из-за погодных плохих условий мы играли, вынуждены были играть в зале. Ну, как в зале чуть менее интересно там, ну и у нас такое быстрое покрытие, игра быстро ускоряется, а на улице, на грунте, как бы игра была позрелищнее. Ӕмӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.